le chevreuil. Mes jours que je flânais avec mes jeunes sœurs, dans les ravins en friche et la bruyère en fleurs, soudain, nous nous trouvâmes dans un bois superbe, une immense forêt au sol tout vêtue d'herbe et de mousse. Le saule au feuillage léger, le merisier neigeux qu'on croit voir voltiger, l'ormeau, le noisetier, le thym, la marjolaine, l'érel au fil soyeux qui vole sur la plaine, le groseillier sauvage écrasé sous son fruit, le sureau, le pourpier et la belle de nuit, la fougère ajourée, les tremblantes mues, l'arbuste aux mille fleurs, l'art aux mille ramures, le chêne gazouilleur, les petits bleuets bleus qui brillent dans la mousse ainsi que de 12 yeux, le lierre enlaçant aux fines ciselures qui s'attache et qui met d'épaisses chevelures sur les épaules des vieux pins. Dans la forêt, tout poussait, tout chantait, tout riait à souhait dans une paix auguste, heureuse et vénérable. Cet abîme effrayant, ce mystère adorable, faisait germer en nous un grandissant émoi, et notre cœur battait de bonheur et d'effroi. Or, de ce gouffre vert où la beauté fourmille, surgissant tout à coup de l'épaisse charmille, un chevreuil apparut. Il s'arrêta, surpris, se cabra, redressa son cou flexible et gris. Ébahi d'avoir fait découverte pareille, il leva le museau, tendit sa fine oreille. Le petit animal, au pelage argenté, parut vouloir s'enfuir d'abord, déconcerté, mais il se ressaisit. Comprit-il notre joie? Un frisson parcourut sa fourrure de soie. Dans l'herbe, il raffermit son délicat sabot. Il se raidit, bien droit, semblant faire le beau. On eût dit que sa bouche essayait de sourire, qu'il nous aimait, qu'il cherchait à nous le dire. Mais le chevreuil, les yeux pleins d'étrange ferveur, nous regardait d'un air souriant et rêveur. Mais il ne devait pas nous regarder longtemps. Trop rapide, hélas, furent ces 12 instants. Les branches, les rameaux et les feuilles sans nombre scintillaient, remuaient et gazouillaient dans l'ombre. L'animal épieulentre qui l'appelait, et sans doute, en son cœur, le cerf ainsi parlait. Retournez vite, enfant, ou toi qui vous espères. Le cerf est pour le bois et l'enfant pour la mer. Du mont, les derniers feux de la journée ont fui. Voyez, l'ombre du soir déjà tombe sur lui. Le crépuscule a mis d'or comme une moire le lac silencieux où je descendrai boire. Et la lune, sa sœur, du bosquet émergeant, secoue au bord du ciel sa mantille d'argent. Retournez vite, enfant, à la maison chérie. Laissez-moi ma forêt avec sa rêverie. Laissez les bois vivre leurs rêves heureux. Ces jarrets impatients s'entrechoquaient entre eux, et, faisant remuer les feuilles comme une onde, d'un bond, ils disparurent dans la forêt profonde.